Ухтаса олысь Сергей Брусенский водзмӧстчӧ туй лӧсьӧдӧмын. Сёрни мунӧ нимтӧм туй йылысь, мый нуӧдӧ суйӧрсайса гимназия, челядь сад да школа дорӧ. Мужичӧй чукӧртӧ котыр, мед ӧтлаын накӧд аддзыны мытшӧд венан туйвизь. Мый тайӧ сяртмӧ, висьталам миян сюжетын. Сергей Брусенскийӧс уна ухтинец тӧдӧны кыдз вӧрса мойд челядь парк дасьтысьӧс. Тані роч мойдысь геройяс, найӧс мастер вундалӧ пуысь. Дӧзьӧритӧ волонтёръяскӧд ӧттшӧтш. Сӧмын майшӧдлӧ мужичӧйӧс карын ӧти туй. Гуран вылын гуран. Тротуарсӧ тротуарӧн шуны сьӧкыд. Тані куш гӧпъяс да няйт. Татшӧм серпас Сергей Васильевич аддзӧ уна во нин. Сӧмын дышӧдіс нин, колӧ мыйкӧ вӧчны. Утром интенсивное движение автотранспорта. Асывнас ёна ветлӧны машинаяс. Тані велӧдчанінъяс, челядь школаӧ, верстьӧ йӧз тшӧтш ветлӧны. Мӧвпышті, колӧ таті лӧсьӧдны. Оз ков лоны экспертӧн, мед тайӧ аддзыны да гӧгӧрвоны. Ӧтуввезйын аслас лист бокын мужичӧй шыасис татчӧс олысьяс дорӧ. Медшӧр могыс — чукӧртны зіль йӧзӧс, кодъяс тӧдӧны, кыдзи туйсӧ лӧсьӧдны. Некымын морт шыасисны нин, дасьӧсь отсавны общественниклы. Сӧмын мыйсянь заводитны, абу гӧгӧрвоана. Позьӧ, шуам, пырӧдчыны карса лӧсьыд гӧгӧртас либӧ йӧзкостса бюджет уджтасъясӧ. Администрацияын дасьӧсь отсавны. Каждая группа людей, ухтинцев, может. Быдӧн на пиысь вермӧ дасьтыны проект, мый серти позяс лӧсьӧдны тротуар либӧ горт дорӧ вайӧдысь туй. Дасьтыны уджтас, петкӧдчыны республикаса ордйысьӧмын, а ми отсалам. Сергей Брусенскийлы йӧзкостса бюджет уджтасӧ пырӧдчӧм могысь медводз колӧ шыӧдчыны Ухтаса администрацияын ЖКХ юкӧнӧ. Ӧд сёрниыс туй лӧсьӧдӧм йылысь. Тайӧ лоӧ медводдза воськовӧн кар мичмӧмлань.